Ces kuv tu tu siab, kuv mam xav hais tias Hlob Lis Txais, thaum wb kawm ntawv Pas Khej ntawd kuv tham tau ib tug hluas nkauj nyob tom Tsuab Nuj Roob, wb sib sib hlub, ces kuv mam tig nco kuv tus hluas nkauj os Hlob Lis Txais. Tsam no kuv tus hluas nkauj tuaj ua neej nyob rooj teb no lawm thiab, sib sib pom lawm thiab. Kuv mam xav hais tias, ab, kuv tsis yuav kuv tus hluas nkauj hlub hlub kuv nyob tom Tsuab Nuj Roob, es yus mus txog nws muab kiag txhuam hniav tuaj rau yus txhuam hniav tsuag tsuag, tag nrho ces nws muab yus xa kiag mus pw tom txaj, kom cov laus txhob paub, cov laus twb pw ua ntej ces ib pliag ces nws los nws nrog yus pw ces tag kis qaib qua ces nws sawv ua tshais ces yus los tsev lawm. Ua cas yus tsis yuav tus no Hlob Lis Txais? Tus no es yog yus tus me thiab yog niam hluas nkauj txiv hluas nraug. Nws los yus paub, yus los nws pom. Ua cas mus txhuam plaub mus khaws niag yus yeej tsis tau pom tsis tau paub nws li na. Txog tsev mam paub mam pom ua cas luag yog niag poj laib luag yeej tsis hlub yus li na Hlob Lis Txais na. Ces kuv nco nco kuv tus hluas nkauj Hlob Lis Txais. Ces nws ua li ntawd ces kuv tu tu siab twj ywm kuv yeej tsis qhia leej twg. Kuv tej me nyuam los kuv tsis qhia. Kuv xav hais tias qhia los yus niag laus laus lawm, ib tsam nws hais tias nyuag tsov tom ntsej muag qav laus tsw ntxhiab ntawm koj, nrog koj pw niam tau dab tsi na, tau qhov niag tsw ntxhiab nkaus xwb las mas.